Salbrumno sakhamkrani kothmano nanyani musungkhe channel no bo subscribe khlaitoni di tei bell icon no bo click khlairudi tamne hingke ulo joto video update khlaimarokno buni slai sekang naimanani bagui norokno ang tini sawono norok ang bai pulani simi paithak jora godalai tongdi mokhang o spot ingkhe ba dak ingkhe khawwa nama lasimarok nukjago tei bazarni kwbangma pholjaknai rok rang kwbang khibioi pai pholmarok nukjago phiaba hamoi thangya mokhangni spot pholoi tongphuru simi haino hai barioi thango khoroksa takhok ano comment khlai saka susai engkhe tamakhe ham video khaidi hinoi hambai takhungno phlo khlai nai tongdi o video no tawano di ang norokno phuru step ni bisingtui sawano tei phunukano norok kahamke phlo khlai tongdi Phaidin alayano pulawno alokno kahamke khogoi soi sidi abon yagulo belep khlai rawoi sidi ulo mixer bai khlai gora khlai sidi abon yagulo sakioi sidi Phaidin alayano bai khlai use khlai first step tongo cleaning pulawno pota dujusno 1 chamuch bateoridi te 1 chamuch romil no bo batio add khlai di Apun yagulo bo lemon juice no kisa add khlai redi mix khlaimani yagulo je jagao mukhango uspo a jagao no obo hai khlai phulli potato mil lemon o mung thamro mukhango kusung light khlairuo clean khaimani yagulo ti kaham bai khlai soi sidi second step tongo scrubbing no snamdani hinke pulawno 1 chamuch mairong gura ba rice flour bati orudi te 1 chamuch potato botui thanda no add khlaioi rudi abon yagulo 1 chamuch doi no add khlai rudi abon yagulo mix khlaimani yagulo haino hai pholdi o pholmani ingkha belai mukhani skin no norom kusung khlairuo pholmani 5 minute ni yagulo tui bai khlai sudi Third step tongo facial massage aboni bagui potato juice no 2 chamuch rudi thanda khlai tonijak 1 chamuch aloe vera gel no add khlai rudi tei half chamuch olive oil thokno sapoli rudi abo haino mix khlai baioi o spot wo ba mokhango 10 minute pholoi massage khlai di massage khaimani yagulo potato juice aloe vera skin no ekdom spot dagrokno remove khlai sio 10 minute message khlaimani yagulo tui kaham bai khlaioi soi sidi jotoni slai last step o sumangkha face pack no slamnani hinke pulawno 2 chamuch potato juice no batorudi te thanda khlai tonijak sondan powder no bo 1 chamuch khlai add khlai rudi abon yagulo 2 chamuch romil no bo hain hai add khlai rudi te kisa lemon juice no bo add khlai rudi mix khlai bai mani yagulo mukhango brush bai khlaioi phuldi naiji joto spot dagrok kusung ungei thangnai nang sawi phano mangala asuk mukhang kaham norom ungei thangmarok phulmani yagulo kran khlaioi sidi pura kran bai khe tui thanda bai khlaioi sudi naiji busu kaham ungei thangno mukhang kusung khlaioi wanawai tomarok wanamai hamui thangani hambai dolong ano video bai pulani simi paithak jora godalai tomang bago video na hamjakhe like dioi khawatam wan sugi tong tolao comment khlai sadi video na share khlai tei channel bo subscribe khlaioi salbrung ang bai godalai tongdi blek